Halo guys, kembali lagi di channel YouTube saya. Kali ini saya akan memberikan tutorial bagaimana cara membuat obat batuk alami. Di sini saya menggunakan bunga dari buah belimbing wulu. Nah, ini bentuk bunganya dan buahnya ya. Jadi kalian seperti ini. Kali ini saya akan memberikan tutorial dua cara, yaitu yang pertama dengan cara direbus, yang keduanya dengan cara diseduh. Nah, kali ini saya akan memberikan dengan cara diseduh ya. Siapkan gelas, kemudian masukkan bunganya. Kemudian setelah itu masukkan gula secukupnya. Kalian bisa memperbanyak gulanya, bisa juga dikurangi sesuai dengan kalian suka yang manis, ya gulanya dibanyakin. Kemudian selanjutnya kita masukkan air panas. Setelah itu kita aduk sampai rata hingga gulanya larut ya. Lalu diamkan beberapa menit hingga warnanya berubah, kemudian bisa dimakan. Oke, ini penampakannya ya. Kemudian yang kedua dengan cara direbus.